tentu itu, bisa jadi aking, bisa jadi rengginang. Bisa jadi nasi juga. Tapi kan di peribahasa nggak bilang nasi bisa jadi aking. Kita nggak bicara peribahasa, maksudnya kita nggak bisa nentuin satu tempat itu-itu saja. Kayak sedia payung sebelum hujan. Bisa aja nggak pakai payung, pakai mantel. Lu pergi nggak dari, pergi nggak dari sini lu? Kok jadi bu? Kenapa jadi saya? Situ yang datang ke tempat saya. Salah, tadi ngomongnya lepaskan, puaskan. Lepaskan. Lepaskan, lu kan lagi diikat. Puaskan. Aku sudah puas. Aku udah ditolong oleh pangeran-pangeran yang baik hati ini berkat Abang Rhoma. Kamu diselamatkan oleh dia. Kasih ucapan sama dia. Aku aneh karena pahlawannya di sini adalah kamu, pahlawan aku. Hei Romli, lu mau nggak? Kita sibuk nih berempat, dia sibuk sendiri dia. Lu ngapain ah? Lu ngapain? Mau bikin sate usus. Buat bubur, Pak, buat bubur. Ya, bubur. Itu dipotong-potong. Potong dulu. Usus dari mana? Ini kan sumbu kompor. Bubur dari mana asalnya? Bubur. Dari beras, nasi. Dari Cina. Oh, dari Cina? Ya, Cina yang bawa itu bubur. Kan di Indonesia nggak ada bubur tadinya. Kok tahu dari mana, Pak? Bubur. Ini leher dia diikat pakai tali enak kali ya. Bubur dari kita, bubur. Bubur. Sekali bubur apaan? Nasi lah. Mana ada bubur dari Cina, di Indonesia juga ada. Dulunya. Dulu dari mana? Lu sok tahu sejarah lu. Susah diatur loh. Lu yang susah. Bubur dari Cina. Cerita ngarang-ngarang. Ngarang dari mana baca sejarah dong? Dan di Condet banyak bubur. Awalnya dulu. Tuh, Pi, ladenin tuh. Kok bubur dari... Kayak dulu nih kan umpamanya semur nih, semur daging. Oh. Dulu kan kayak stik-stik gitu dari Belanda. Dagingnya lebar, kuahnya kental. Sering dibawa ke Indonesia, orang Indonesia apal, cuman anaknya banyak, dagingnya dipotong kecil-kecil, kuahnya dibanyakin, jadi semur. Itu. Betul. Berapa macam-macam makanan? Kita kan tadi ngomonginnya bubur, kenapa ke semur? Enggak contohnya. Enggak perlu contoh, asal muasalnya kan bubur. Kenapa lu lari-lariin ke semur? Iya, bubur dari Cina. Lah iya. Nah, sama sama semur, semur dari Belanda. Kalau sumur dari belakang rumah lu. Itu nama-nama makanan, banyak-banyakan bukan dari kita sendiri. Kayak klapertat, itu makanan Belanda. Apaan? Klapertat? Makanan apaan? Belanda, itu kan ininya apa? Klapertat. Iya. Ada buat kelapa yang... Ini kan urusannya tadi nolongin si ini, si Ani. Uplek aja. Gua kasih tahu emangnya dia kan nggak maju-maju gini aja udah hidupnya. Kayak karena Romi udah mau jadi Roma. Iya. Karena dia semangat dari hatinya juga. Betul. Ini kemauannya begini, udah begini aja. Terus sebenarnya apa sih dia nih di sini? Oh, bubur lu udah basi. Bubur tuh nggak ada yang basi, bubur semakin lama semakin encer. Nggak, nasi sudah jadi bubur. Belum tentu, bisa aja nasi sudah menjadi aking. Peribahasa. Nah, Peribahasa di mana-mana nasi udah jadi bubur. Maksudnya belum tentu itu, bisa jadi aking, bisa jadi rengginang. Bisa jadi nasi juga. Tapi kan di peribahasa nggak bilang nasi bisa jadi aking. Kita nggak bicara peribahasa, maksudnya kita nggak bisa nentuin satu tempat itu-itu saja. Kayak sedia payung sebelum hujan. Bisa aja nggak pakai payung, pakai mantel. Lu pergi nggak dari, pergi nggak dari sini lu? Kok jadi bu? Kenapa jadi saya? Situ yang datang ke tempat saya, mau saya diusir. Ya tapi lu najemin persoalan. Pakai bilang ini belum tentu. Ya kan bener. Ya nggak bisa. Gua nggak tahu. Pak, Apaan orang gue yang lihat fotonya duluan? Lihat fotonya duluan. Pindah. Siapa yang lihat fotonya duluan? Tadi gua. Dari ibu. Lu nyari aja lagi. Ya bukan. Main bawa aja cocok juga belum. Ya itu kan pacar gue. Ya, tapi lo kayaknya nggak ada niat. Ada dong. Ani jangan khawatir, kamu akan aku bawa dan aku selamatkan. Gak bisa Romi. Loh, Romli. Romli Taylor. Lu sangka gua kang jahit kolor. Main lu lepasin saja. Ayo. Oh, bantu mo. Oh. Dikeringin, Pak, dikeringin. Pijitin lagi. Pijitin. Kenapa? Udah sekarang. Kenapa jadi lupa ke dia? Salah Cedil. Sini. Lu ya. Saya kaburnya ke sono soalnya situ. Oh iya. Sini dulu lu. Lu belum digebukin. Lu mau ngapain lagi? Taruh. Sini kamu. Ini urusan sama penculik ini si Ani. Pak, tangkap dia. Nggak, masih nggak percaya sama bubur, Pak. Nggak percaya sama bubur, Mas. Ya, nggak ada wacana bubur deh. Salah. Ini Abang Roma. Iya. Akhirnya. Terima kasih pangeran-pangeran. Sama-sama. Yuk. Mau kemana? Gila lu. Waktu. Ini katanya mau latihan gini hari belum pada kumpul. Ini gue kontrak lo tau nggak? Orang biasanya 1000 episode, 20.000 episode, gue kontrak sampai lumpuh. Mana? Grup itu, grup mesti latihannya sering. Pemain bola aja latihan terus kalah. Apalagi kita yang nggak pernah latihan. Gue garuk, cambang gue luntur. Payah dah. Gimana gini hari belum datang? Lu kalau latihan biar semangat dong. Lu gimana sih orang latihan lu datangnya kapan lu? Cek, 1. 1, 1. 2. Cek, kan udah cukup. Oh. Lu penyanyi ngapa jadi kayak mak-mak mau beranak lu? Itu buat suara. Gua mau nyanyi. Ya udah kita latihan yuk. Sonekat. Bujangan. Oh gitu. Oke, siap. Saya tarik awal. Oke, oh tarik awal. Ya, dia dulu pertama. Dia pertama. Oke, music, come on, coy. Begini nasib jadi bujangan. Kemana-mana. Lu bujangan siapa yang lu bawa? Nah, ini gua kan ngajak bujangan. Iya, tapi bujangan ini kan bujangan ini. Sonekat. Iya. Sonekat. Itu kan tadi The Koflaus. Hah? The Koflaus. Oh, apa? Itu The Koflaus grupnya. Begini nasib jadi bujangan itu The Koflaus. Kusplaus. Oh ya. Yang itu. Jadinya. Jadi hilang begitu, Pi. Jadinya yang itu. Ini sendal gua siapa yang ngambil nih? Nih. Aduh, Udah ketemu. Aduh. Liwat belakang. Lu main ikut campur pasti rusak semuanya. Enggak liwat belakang aja, liwat depan hampir kantong mencolok. Oh, bujangan yang itu ya? Yang ini. Bujangan, jangan bu, bujangan. Bujangan. Kok jangan? Masih jadi bujangan itu. Kemana-mana daerah terlarang. Na mata uang bujangan. Ya kan? Yang itu kan? Dede, pajangan. Bujangan. Kemana-mana masang pajangan. Bujangan, nggak pajangan, bujangan. Oke, ayo man yuk. Hidung lu mirip selang. Ya, ayo. Musik. Oke, music. Enak menjadi bujangan. Yang nyanyi siapa? Mana-mana tiada yang larang. Suaranya. Dulu, itu masuk. Weh. Kita dengerin. Lu masuk. Masuk lo. Siap. Oke. Masuk. Hei.